Ayiwazi uzoba njani. Le ntwalo ndiza kuthwalisa yona namhlanje Makhosi. Iyazikhethela kwaye izawukhetha phaa kulungu lomndeni wakho, losapho lwakho. Makhosi amakhulu. Makhosi. Jongapha. Hayi, makhosi. Uyangumama nje lona. Hayi makhosi, makhosi amakhulu. Nosive. Ngabe izindaba zami. Hey bethuna. Yabona ke wena, ngokuliphumele kwam. Ngokuliphumele. Hey bethuna nawe. Ndanditshilo. Wathini na mfazi? Ndathi lo mfazi walapha ungcolile. Uyayibona le nto? Bayalalana. Inkulu into kulo mfazi. Ingenzeka loo nto. Awulwimishe balelali ngawulika uzidibanise nawo. Xolo mkhonto. Ye wethu, Xolo bantoni? Hayi bo. Hayi, ndifuna uhlamba, ndizihlamba mna. Cela ndivale lapha. Hayi, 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 no. Hayi nosive, hayi, hayi. Hayi, hayi, andizuhlamba phofu mna. Andizuhlamba. Mamele yemyem, mamele. Tsheni, andizuhlamba mna. Mamele. Yemyem, yemyem, yima yemyem, yemyem, yemyem. Yem ndathi ndikunceda nosive. Ndiyakunceda apha uthi. Ye, hayibo. Ye. Ye. Mama. Hayibo, le nto iserious na? Zolile. Zolile ima. No, Nosive. Khawuse, khawuse. Kutheni na ngoku walunye umntana?